Iya pupuh akan sekuat tenagamu. Iya dor dan mundur. Iya dong. Iya colet, colet, colet. Aruh, aruh, aruh. Iya dong. Dor. Yang lama sudah menghilang dari dunia peresian, Pecut Karet kembali akan menampilkan kebolehannya, adu balung fisiknya, bagaimana memainkan penjalin dan ende tentunya akan menghadap pemecah awan dari Kadia Jawa Pinaruketi, empat ronde saja. Ye, kundang yang toker guneng candah kaki buyut maprapta. Tan suka mundur setapak palung rinda. Kalingane iki rotan haranira. Ujung senjata temu wicara tan mundur setapak palung rinda. Ya. Dari Pasir Timur Pecut Karet. Awan dari Adiluhung Juraru. Kamuk, kamuk, kamuk. Iya, pupuh akan sekuat tenagamu. Tar, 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 tar. Iya. Rapet, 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 rapet. Ye, ratapan pakiro dor, dor, dor. Ye, dor, dor, dor. Surak, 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 korak, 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 korak. Bentar dulu, bentar. Belum. Ye, dor, dor. Yang mau sahur diberikan waktunya. Beli rembang, beli rembang, ini jari jawong, ini jari jawong. Enda tari, enda tari aku masih kode, iya masih kode. Misal kembang, misal kembang, iya masih kombol. Ini masih kombol. Ya, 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 tukang sawer, Sultan Sawer, no. Iya, saut sinat. Duh, ya, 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 tampiasi. Terima kasih yang sebesar-besarnya atas sumbangsinya. Kedua. Ronde kedua Pecut Karet melawan pemecah awan. Ye, kamu, kamu, kamu. Ye, lumaris kadia tindak kira. Iya, tor, ya, tor, ya, tor, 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 tor. Tor, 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 tor. Tor. Kurak, surak, kurak, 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 kurak. Ye, pire kadar, pire kawasamu. Ye, tor. Tor. Oh, atuh. Oh, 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 aduh. Ya, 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 dan ronde yang kedua pun berakhir. Iya, tampiasi. Lawan, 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 lawan. Nimpe jembelat maraq ruan, salak gonjelong. Lamun dateng Sultan Sawer kemberasan tipaq pepadu. Jari kemberasan pepadu. Lamun dateng maraq ruan tuselak kerja. Ya, thank you. 100, 400, 500. Yalah, ya, ronde yang ketiga. Ronde yang ketiga antara Pecut Karet berhadapan dengan Ye, Pemecah Awan. Mari, kapok, kapok, kapok. Ye, ator, ya, ator, ya, ator, ya. Ya, uya, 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 dor. Aduh, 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 aduh. Urat kawat balung besi, masuk angin gampang diatasi. Bale Rembang, Bale Rembang, ini jari jowong. Iya jari jowong. Anda tari aku masih kode. Aku masih kode. Misal kembang, misal kembang masih kombol. Ini masih kombol. Ya, ronde terakhir, ronde yang keempat di partai yang kedua. Tentunya, ya, bersiap-siap yang main di partai ketiga, Angin Alus berhadapan dengan Jangger Sile Prabu. Iya, bersiap-siap main partai yang ketiga, Angin Alus, Jangger Sile Prabu. Iya, pupuh akan sakuat tenagamu. Iya, dor, dan mundur. Iya, dor. Iya, colet, colet, colet. Aruh, aruh, aruh. Iya, dor. Dor. Dan mundur. Rapot, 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 rapot. Iya, dor. Dor, dor. Iya, dan, dan, dan. Ya, tepuk tangannya penonton. Luar biasa permainan antara Pecut Karet dengan Pemecah Awan yang tumben bedait luar biasa.